K'aru naraj naxye li nawal toj chan li komon? Kama' xqaye jun jun k'amok, mas us li patz'ok ex komon. Li nawal toj kaw ayaq xnumsinkil xb'aan naq naraj naq junelik taak'e laawuutz'u'uj xb'aan naq wi ink'a' nakak'e laawuutz'u'uj chiru laapohil ut laachaab'ilal, naru naq nachal junaq rahilal, maare yajel, maare toch'e'k, maare tene'k, Chaq sa' aab'een, k'a'ut xb'aan naq maajun wa nakatoj jo' chan ru tento sa' aab'een. Li kutan toj a'an jun maatanej, a'an jun li k'anjel li toj tento taqab'aanu. Taawab'i neke'xye li komon, yal aran taataw ru k'a'ru naraj naxye toj. Ma toj xatk'ulun chaq chaqat re li komon? Toj, chan. Mare k'aru xawaj taawaj xb'aanunkil, a toj qak'uub'aq wan. Toj qak'uub', toj taqaye, toj taqach'olob', toj qatz'ilaq wan rix. Toj ink'uub'aq wan sa' linjunkab'al, chankeb' li komon. A'an naraj naxye toj, toj taab'aanu, toj taawil, toj taataw, toj taaka'ya, toj taatz'il li rix, toj taab'aan laak'anjel li k'aru taawaj, toj taab'aan li na'leb'ej, toj taatz'il li rix. Toj wan chaq chiqu naraj xyeeb'al. A'an naraj naxye li loq'laj kutan toj. Ab'an aajel ajwi' ru xtojb'al ajwi' li qayu'am rik'in loq'laj pom, rik'in loq'laj uutz'u'uj. A'an a'an. Li poyanam nayo'la sa' li kutan toj, mas na mas na'uxtaanan ki'u, ya, mas naruxtaana ru li komon. Toq'ob' ru qak'ehaq xch'ina wa. Toq'ob' ru qak'ehaq xch'ina kape. Toq'ob' ru qatojaq. Xb'aan naq xk'anjelak ajwi', xtrab'ajik ajwi'. Qatojaq li komon, nawulak ru tojok, ink'a' nawulak chiru k'asok li komon a'an. B'antiox eere ka'ajwi'. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' ut li puktasib'aal a'in.